Po przegranej z Górnikiem Zabrze w meczu na szczycie Śląskiej Ligi Juniorów Starszych piłkarze Stadionu Śląskiego mieli zamiar w minioną niedzielę wrócić do wygrywania. Ich przeciwnikiem w ramach 8. kolejki spotkań była drużyna środka tabeli Energetyk Rybnik. Mecz zaczął się zgodnie z oczekiwaniami, a gospodarze zaatakowali i już na samym początku mogli objąć prowadzenie. Co nie udało się chorzowianom, udało się ekipie z Rybnika. Najpierw piękne uderzenie z dystansu w poprzeczkę, a później dobitka i dość niespodziewanie po 5 minutach Energetyk prowadził 1-0. Jeszcze większa konsternacja w obozie stadionu nastąpiła w 13 minucie. Sędzia dopatrzył się faulu w polu karnym stadionu, podyktował 11 dla gości, którą ci bez problemu wykorzystali. Po niespełna kwadransie Stadion Śląski przegrywał z Energetykiem Rybnik już 0-2. Kolejne pół godziny to rosnąca przewaga gospodarzy i próby zdobycia kontaktowego gola. Ani sytuacje bramkowe w polu karnym Rybniczan, ani sporadyczne kontry gości nie znajdowały jednak finału w postaci goli i do przerwy utrzymał się rezultat 0-2. Przykładasz na siódma noga! Druga odsłona rozpoczęła się niemal dokładnie odwrotnie do pierwszej. Teraz to Rybniczanie pierwsi znaleźli się pod polem karnym stadionu, ale po kilku minutach gra przeniosła się na połowę gości. W 57 minucie gospodarze wreszcie trafili do bramki przeciwnika. Gola po podaniu Marcina Barczyka zdobył Mateusz Lubkowicz. Trzy minuty później w polu karnym Energetyka faulowany był Dawid Bednarz. Sędzia po raz drugi w meczu podyktował 11, po której do wyrównania doprowadził Barczyk. Po godzinie gry było 2-2. Od tego momentu trzeci gol dla chorzowian wydawał się tylko kwestią czasu. Podopieczni trenera Pawła Grycmana złapali wiatr w żagle, z kolei goście nie potrafili się otrząsnąć po szybkiej stracie 2 bramek.
Niestety na 10 minut przed końcem meczu raz jeszcze zaatakowali goście. W 82 minucie bramkarz Adrian Śmiłowski sfaulował przeciwnika we własnym polu karnym. Arbiter po raz trzeci podyktował rzut karny. Tym razem wyśmienicie w bramce spisał się golkiper stadionu, naprawiając swój wcześniejszy błąd. Niestety minutę później po rzucie rożnym Rybniczanom niespodziewanie udało się zdobyć trzeciego gola. Na odrabianie strat zostało już tylko kilka minut. To okazało się zbyt mało, by wywalczyć choćby punkt. Stadion Śląski przegrał na własnym boisku z Energetykiem ROW Rybnik 2-3. No niestety tych błędów jest coraz więcej i tak z trenerem Nieściorem się już zastanawiamy, co robić. Tracimy bramki po bardzo prostych błędach, po wypadach przeciwnika, bo kolejny mecz gdzieś jesteśmy na połowie przeciwnika cały czas i ja bym ocenił ten mecz tak, że nasza gra do przodu była niezła, była dobra, były sytuacje podbramkowe. Tylko no, każdy wypad przeciwnika na naszą połowę kończył się jakąś tam sytuacją bramkową, czy jakąś niebezpieczną sytuacją. No tak się mecz potoczył, że w drugiej minucie mogliśmy strzelić bramkę. Tracimy bramkę po bardzo ładnym strzale i dobitce, gdzie nie ma naszych obrońców, którzy gdzieś tam troszeczkę zaspali. No i to są takie detale, które decydują, że my gdzieś jesteśmy w pewnym momencie spóźnieni, przeciwnik tam jest i strzela bramki. No udało nam się podnieść na 2-2, ale wydawało się, że wszystko już jest po naszej myśli, a tu nagle też gdzieś jakieś nieporozumienie. No, sytuacja skończyła się tak, że przeciwnik po prostu wybił piłkę, doszedł do sytuacji sam na sam, potem rzut karny, konsekwencją czego były te 2 rzuty rożne. No i niestety gdzieś tam zgubiliśmy po raz kolejny krycie. Mówię, martwi to bardzo, bo zwracamy na to uwagę, mówimy o tym i za bardzo nie wiemy, jak sobie z tym poradzić. Na pewno tabela i przeciwnicy troszeczkę nas zweryfikowali i musimy... Czy my dalej dążymy do tego, żeby być jak najwyżej, to jest nasz cel taki drugi, oprócz tego, żeby chłopcy gdzieś znaleźli kluby w wyższych klasach rozgrywkowych. No mówię, życie nas zweryfikowało, troszeczkę znowu zostaliśmy niestety sprowadzeni na ziemię, ale ja liczę, że się podniesiemy i jeszcze ta gra, przede wszystkim gra w defensywie, bo to jest nasza bolączka, będzie lepsza.